El gato y el árbol. Érase una vez un árbol que se encontraba en un camino. Era alto, orgulloso y fuerte. Se levantaba por encima de todos sin hacer ni bien ni mal a nadie. Nunca amó a nadie, nunca había florecido, nunca dependió de nadie y nunca nadie dependió de él. Una tarde, un viajero que pasaba en su viejo camión lanzó al camino un pequeño gatito. El gatito, aturdido y asustado, se vio solo sin saber qué hacer. Comenzó a andar por el polvoriento camino y se detuvo frente al árbol. «Dime, árbol, ¿estás solo aquí?» «Completamente solo», le dijo el árbol. «¿Y no le temes a la soledad?» «No, no le temo en absoluto». «¿Y nunca te sientes triste, asustado o abatido?» «Nunca. No espero nada de nadie y no necesito nada de nadie», dijo el árbol. «Ah, cómo me gustaría ser independiente, vivir solo, no afligirme por nadie». «Bien, no es muy difícil de aprender», dijo el árbol. «Vive conmigo, observa, y cuando hayas aprendido, te podrás ir y vivir solo». «Ah, gracias, árbol. Qué buena idea», dijo el gato. Y el gato se quedó a observar. Un pequeño gorrión intentó hacer su nido en una de las ramas del árbol con trocitos de hojas y pajitas que traía en su pico, pero el árbol sacudió sus ramas con fuerza y el gorrioncito se alejó. El gato observaba. Una ranita se acercó al árbol dando pequeños saltitos para protegerse del sol. Pero el árbol levantó sus largas ramas y dejó de hacer sombra. La ranita volvió a alejarse. El gato observó cómo se iba la ranita. Un escarabajo revoloteó cerca del árbol y se estrelló contra su firme tronco y cayó al piso patas arriba. Cuando logró ponerse en pie, se alejó volando. Y el árbol permaneció ahí quieto e indiferente, mientras el gatito miraba todo. Oscureció y comenzó a llover. El gato se acercó al árbol para protegerse, y el árbol, generosamente, bajó una de sus ramitas y lo cubrió. Entonces pasaron los días y el gato permaneció junto al árbol, se afilaba las uñas en su corteza, se acariciaba contra su tronco y daba vueltas a su alrededor, trepaba por sus ramas. El árbol agitó todas sus ramas hasta las puntas y el gato se quedó dormido a su sombra. Llegó el otoño, la brisa soplaba fuerte, el árbol fue perdiendo su follaje hasta quedar totalmente descubierto. El gato jugueteaba con las hojas secas. Vino el invierno, la nieve blanqueó el paisaje, las ramas del árbol crujían y el gato sintió muchísimo frío. El árbol le ofreció un agujero cálido en su tronco donde guarecerse del crudo invierno. Allí el gato se sintió seguro y tibio hasta la entrada de la primavera. Entonces el sol comenzó a brillar en lo alto, los pájaros trinaban felices y el árbol, ya reverdecido, floreció por primera vez. La primavera había llegado. El árbol agitó alegre sus ramas y los pájaros se posaban en ellas. De pronto vio que el gato se alejaba. «¿A dónde vas, gato?», preguntó el árbol. «Adiós, me voy, ya puedo vivir solo», contestó el gato. «No, no te vayas, quédate. Tú me has enseñado muchas cosas», le pidió tristemente el árbol. Pero el gato siguió su camino sin escucharlo. Y esta es la historia del árbol, o más bien, la historia del árbol y el gato, porque si no fuera por el gato, el árbol no tendría ninguna historia que contar. Y colorín colorado, este cuento se ha terminado. Este es un cuento tradicional ruso y esta es una adaptación de un cuento tradicional ruso. Quiere decir que es un cuento anónimo. Muchos cuentos tradicionales son anónimos, por eso es tan importante que los rescatemos y los aprendamos, para que los vayamos contando de generación en generación, a nuestros amigos, familiares, a quien queramos. Que lo disfruten. Les dejo besos.